Og líka leikur bara skemmtir að sjálfur. Hvað erum við að spila marga klukkutíma samfell? Sko, samfell, þá erum við að spila mestalagi 5 tíma, en við spilum í allt. Bestu liðin spila í allt alveg upp í 15 tíma, sko. Mátti gerðundur að hafa verið í Egilshöll meira og minna alla helgina og mátti í dag sjá að fæstir höfðu haft mikil tíma til að taka til í kringum sig. Rúmlega 300 þáttakendur eru á mótinu, langt flestir þeirra eru strákar en aðeins tveir þeirra stelpur. Ívan telur helstu skýringuna þá að leikirnir höfðu minna til þeirra. Það er meira svona strákaleikir, það er maður það að Í íþróttasöngunum hér og eftir verður fjallega meðalfugumestaramóti í knattspyrnu og að sjálfsögðu landsbókadeild karla þar sem mörgum rindu og átta rauði spjöld litu dagsins ljós hvorki með kona sem ber Andersen einhver vel. Hi, the very nice person. Thank you. I know him for years. Very, very, very. He's good. Yeah. Yes, you can cross everything where I've learned. Yeah. Yes. So how did you get to know him? Him? Well, I was working here, and he came here, yeah. And so I take him. Yeah. We like